Hwnkhe he, risi rwnai. Ang aswk jole tension kajak ang. Ang nini dara, nwng saimai ba, buini songsaro nwng tamo songmai kwlang. O ha saka o dunia o nwng tai bwrwi nujaliya da. Nini bajini sini nwng sini si. Bokhorok tali tension kasuka. Arjun ani mwnai. Bini bajini khari tala hangka. Tabuk ani bokhorok tension kasuka. Ang bokhorogo mwswk tension kakha. Arjun bo tai dunia o bwrwi nujaliya da. Hinkhe bene bo bini bajini tuni mari phainai. Bo khwnani bisingo ma tun hainai. Ang bwswk khe tension kai tongkha. Ani khunju twi thwi kutung kai tongkha. Bokhorok aswk thwi kutung kajak. Ang tabuk onek tension o tongo. Bo khwnani soni bisingo bini bajini tuni mari phainai. Bo buini bihik bwsa gwnangno bahai bo twlang mankha. Bini bajini saket. Ang aswk bono chari khani oi. Ang bono mane nogo tuni mane ang maya khaiye, bini dara maya khaiye. Bo bahai khe bini bajini aswk khe bo twlang mankha. Cherai se maha chikon tong tongo. A cherai dur thikai khok. 3 bochor 3 mas wngkha cherai. Tak bo dur kau khe bini ma horo khe bo bachagoi bini ma ma hwnwi kabo. Aboni bagwi ang teibo bwkha jala tongmaya. Arjun Kumar, nwng khwnani bisingo tuni mari phainai. Aswk ang jolijak. Hwnkhe he, risi rwnai. Ang aswk jole tension kajak ang. Ang nini dara, nwng saimai ba, buini songsaro nwng tamo songmai kwlang. Tai dunia nwng bwrwi nujaliya da. Nini bajini sini nwng bwrwi hwnwi sinika. Aswk kai ang tabuk tension o tongo, nwng khwna soni bisingo nini bajini tuni mari phainai, ani nogo. O ha saka o dunia o nwng tai bwrwi nujaliya da, nini bajini sini nwng sini si. Bokhorok tali tension kasuka. Aswk ani tension kai tongo tabuk, Arjun Kumarno ang, aswk ani tension tabuk paiya, ani tension tabuk kumung, nini bajini nwng khwna soni tuni mari phainai, ani nok puskhe mari phainai nwng. Arjun bai, pa, mar wngkha ta nini omo, tabuk le nini bachwi no si nwng twlang thang si o. Ha saka o bo nwng ba tei bwrwi nukjak liya de. Nangkha khe nwng kaijaknani hwnkha khe ba nwng chwngno sadi ta, chwng nono twlangwi phurukgano ta bwrwi. Bahai nwng nini bachwi no ba nwng nini dara ni bihik no ba nwng twlangwi thangkha ba kiphilwi riphai di. Kisa nini bachwi no nwng kiphilwi khwnani bisingo no tunwi riphai di. Hinkhe bebsano mai tini bo haini hai video update kwtal ri phaijak. Hinkhe bebsano puilano video ni mapli no nugwi bo kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video pho bo hai wngno. Hinkhe bebsang tini bo haini hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haini hai dadak sidak mapli kasa phaikha social media o. Hinkhe bebsano puilano video ni mapli nugwi bo kaham khe buji manwi tongkhna. Tini video bo bahai wngno. Hinkhe bebsang tini video bo bahai se. Haino hai chini takhuk Arjun, haino hai bini bubaswino eba bini bachwino haino hai kharwi twlang thangkha kubuni jagao. Tei aboni yagulo bini agini bwsai belai kheno tabuk jora tei jolijak eba belai kheno tumphlajak. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai buphayung bini buba, bini bachwino obo hai khe haino hai hamjagwi kharwi twlang thangkha. Tei aboni yagulo bini bwsai agini belai kheno jolijakha. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai buphayung bubachwino kharwi twlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe bai chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o bihik kharwi twlangjaknaini bwsaini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe nailaina. Hwnkhe bebsano kisa kaham khe nainaidi, tamoni hwnba bebsano bo bini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi no kaham khe saimanani bagwi eba buji manani bagwi. Abono tei ani bebsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Phaidi hwnkhe bebsano chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o takhukni khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe bini o story rokno chwng kisa kaham khe khwnai nailaina. Hwnkhe bebsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Hwnkhe he, risi rwnai, ang aswk jole tension kajak ang. Ang nini dara, nwng saimai ba, buini songsaro nwng tamo songmai kwlang. O ha saka o dunia o nwng tai bwrwi nujaliya da, nini bajini sini nwng sini si. Bokhorok tali tension kasuka. Arjun ani mwnai, bini bajini khari tala hangkha. Tabuk ani bokhorok tension kasuka. Ang bokhorogo mwswk tension kakha. Arjun bo tai dunia o bwrwi nujaliya da. Hinkhe bene bo bini bachini tuni mari phainai. Bo khwnani bisingo ma tun hainai. Ang bwswk khe tension kai tongkha. Ani khunju twi thwi kutung kai tongkha. Bokhorok aswk thwi kutung kajak. Ang tabuk onek tension o tongo. Bo khwnani soni bisingo bini bachini tuni mari phainai. Bo buini bihik bwsa gwnangno bahai bo twlang mankha. Bini bachini saket. Ang aswk bono chari khani oi. Ang bono mane nogo tuni mane ang maya khaiye, bini dara maya khaiye. Bo bahai khe bini bachini aswk khe bo twlang mankha. Cherai se maha chikon tong tongo. A cherai dur thikai khok. 3 bochor 3 mas wngkha cherai. Tak bo dur kau khe bini ma horo khe bo bachagoi bini ma ma hwnwi kabo. Aboni bagwi ang teibo bwkha jala tongmaya. Arjun Kumar, nwng khwnani bisingo tuni mari phainai. Aswk ang jolijak. Hwnkhe he, risi rwnai. Ang aswk jole tension kajak ang. Ang nini dara, nwng saimai ba, buini songsaro nwng tamo songmai kwlang. Tai dunia nwng bwrwi nujaliya da, nini bajini sini nwng bwrwi hwnwi sinika. Aswk kai ang tabuk tension o tongo, nwng khwna soni bisingo nini bachini tuni mari phainai, ani nogo. O ha saka o dunia o nwng tai bwrwi nujaliya da, nini bachini sini nwng sini si. Bokhorok tali tension kasuka. Aswk ani tension khai tongo tabuk. Arjun bono ang aswk ani tension tabuk paiya. Ani tension tabuk kubung nini bachwino nwng khwna soni turi ma phainai. Ani nok puskri ma phainai nwng. Arjun bai pa ma rwngkha ta nini omo tabuk le nini bachwino si nwng twlang thangsiwo. Ha saka o bo nwng ba tei bwrwi nukjak liya de. Nangkha khe nwng kaijaknani hwnkha khe ba nwng chwngno sadi ta, chwng nono twlangwi phurukgano ta bwrwi. Bahai nwng nini bachwino ba nwng nini darani bihikno ba nwng twlangwi thangkha ba kiphilwi riphaidi. Kisa nini bachwino nwng kiphilwi khwnani bisingono tunwi riphaidi. Nini bwrwi biyang thangkha? Ani bwrwi hwnkhe mane mwnai Arjun, bo bini bachwino twlang thangkha. Nini mwnai se kwlaio? Ani mwnai kwlaio, ani mamani bwsla. O, achai laimani sakhe ya ta? Achai laimani sakhe ya. Nini mamani bwsla? Ani mamani bwsla. Hwnkhe ang khe Arjunni bini baini bwsla. Bini yongni bwsla. Hwnkhe o Arjun khe kaijak da? O Arjun khe kaijak ya, sikla. Bo sikla se? Sikla. Pori jo tongkho? Bo poriliya. Bo iko haino iko tam hinani haino mane kam khaijao, iko chwng haino kamla khaijao. Hwnkhe bo hwnkhe bachwi kwlai ta? Bo hwnkhe ani bihikno bachwi kwlaio. Hwnkhe nini bwrwino o Arjun twlang kha hinwi nwng khe bai khe saiman? Ani bwrwino Arjun twlang kha hinwi ang saimankha. Aphuru chwng iko maswng aro beraina hayo. Aphuru mane tam hinani ang khe babuni dogano haino kok salai tongo bui bai do. Hwnkhe bo hwnkhe iko maswng aro ang khe cherai wngkha motorcycle tongo de. Tei srabo tong thalai nogo hwnwi ang sajak ta. Hwnkhe nini maswng aro? Maswng nogo. Biyang abo? Amo iko yang Jamilongo no. O jaga no? O jaga no. Hwnkhe ang khe cherai se muthai tongna hin tongo. Hwnkhe cherai thuya kho, ang bo aphuru mane yang dol bai se kok salai tongo khe dogano, mane haino kok salai tongo khe dogano. Hwnkhe dogano? O yang sakla dogan. O dogano? Hwnkhe nini ama song nok hwnkhe oro? Ani ama song nok hwnkhe oro. O jaga? Hwnkhe o jaga nini bwrwi bwsa muthai tongo? Ani bwrwi khe mane ang khe cherai thuna mung tong ha, muthai tong thok de, tai srabo tong thalai no, cherai no muthoi. Tai srabo tong thalai hwnkhe aswk ni khe ang khe dogano khe haino dol bai kok salai tong kha ta. Thangnani khe boro thanani? Nok, chini abo nogo thanani. Ni nogo? Ni nok hwnkhe biyang? Nok hwnkhe ayang tola o. Mane tola phunuk lai yang. Ayang tola hwnkhe ayang khe nini nok na? Ayang tola o? Ayang tola hwnkhe ani nok, hwnkhe maswng nok hwnkhe ko tila o, sor kinaro. Abo koita jora? Amo hwnkhe saring wngkha roibar ni saring ni 7ta time o. 7ta time o? Hor sing tong kha ta? Hor sing tong kha ta, sanjang tong kha ta, 7ta time o. Mane ang khe aphuru thikno Arjuno aphuru mane ko chini nokni bwrwino cherai muthai tongna hin tongo nok bisingo. Hwnkhe Arjun khe boro aphuru? Arjun aphuru bo yang Khowai digini haywi yang lai thango. Yango? Bini nok kha bo jaga? Mane bini nok wayang chini para digini tola no. Khe norok nok gana gana si? Nok gana gana si, bisi chalaiya. Hwnkhe tamo khe? Aphuru tam hinani a cherai no ang khe bumano muthai tongna hin tongo nok bisingo. Hwnkhe ulo khe ma ma hinwi dogan hayo, o dogan do a cherai. Hwnkhe ma ma hinwi nini cherai? Ani cherai ma ma hinwi o dogan hun hayo. Hwnkhe aphuru ang khai bini buma bo ayang nok bising no bwlasa, bono se muthang thang hwnkhe cherai buma biyang hangsa. Hwnwi ang kumajakha, hwnkhe ang yang haina phikha, ani dol bai kok sai tongma. Hwnkhe yang nogo haina phima maswng, o nogo phaina phikha. Maswng nogo haina phima lai ko, o nogo bini bobo kwrwi kha, hwnkhe biyang thangkha, biyang thang hwnwi ang nuhun chukha. Mane nini bwrwi kwrwi kha ta? Hwnkhe biyang thangkha, biyang thang lepdi rok thang hwnwi ang nuhun kha naikha do. Hwnkhe kwrwi kha, yasa hwnkhe o mwnai song aro tong hwnwi aro bo nuhun naikha. Hwnkhe aro bo kwrwi. Hwnkhe cheraino yakar si, cherai khe oro ama ama hwnwi ring tong kha. Iko ma ma hwnwi dogan haikha ta. Hwnkhe cheraino yakarwi bo adi khe mane thang, oro bo kwrwi kha hwnkhe ba. Hwnkhe ang soinai khaikha. Hwnkhe jotono ang nuhun, o chini para oro aphuru jotono o nogo se kwrwi hwnkhe ba, o mwnai song aro bo nuhun naikha. Hwnkhe kaka song nogo gana, kaka song nogo bo ang thang naikha. Aro bo kwrwi. Hwnkhe tamo se a chwlano a Arjun, mwnai Arjun no bo yang lai thangma nugo aphuru. Hwnkhe ayang kaka song nok jora ang thangnai Arjun bo, Arjun no bo ayang thango khwnawi ani soinai ho khaikha. Hwnkhe borok ayang no thalai kana hwnwi ang soinai ho khaikha ta. Nwng khe dogan se tongo hwnkhe bai khe nukya ba bo yang twi thangya de ba tei lama bo ayang twi thaya, bo iko maswng nok, iko Gandhi nok, bo ayang nok ukuluk twi thango. Kuna twi kharwi thangkha? Kuna twi kharwi thangkha. Hwnkhe bini juta bo maswng nok ukulukni a ukuluk no khuklangjak. O nogo hwnkhe tei kebo kwrwi da nini ama babu song a jora? Maswng khe Gandhi nogo mama song tongphuk. Borok kuno khobor maya? Mane borok khe kuno saimaya ta, hwnkhe cheraino maswng khe nok bisingo muthai tongna hin, muthai tongna hin tong maswng ba tini ta. Mane cheraino muthai tongna hin tongphuk. Hwnkhe olo khe ang rutuk khe se maswng bo hai. Oro kwrwi diba maphu maphu hinwi. Hwnkhe chini nokni ma khai to bahamjwkno maphu hino. Hwnkhe kwrwi. Hwnkhe olo khe rutuk laikha, ayang maliya hwnkhe ba. O nok Gandhi ukulugo juta mankha bini. Juta twlangya? Juta oro khuklangjak. Already bo yang nok ukuluk twi kharkha ta. Juta khubui thangkha hwnkhe pere pere khwnanai sini de khugui kwlang. Pere pere khna ono hinwi bo khuklang khna. Mane juta sara to mane ase awas wngya bla. Hingke juta khugwi bo ayang twi mane khar thangkha ta. Bo yang hala biyang twi kharka bo. Yang twi nokhorwi, yang twi nokhorwi chini nok ta ayang tola no. Hingke ayang tola thangwi bo chini nogo jotono mane bag rok twlangwi goi bini ri posak putar rok twlangwi bo ayang u hajang twi kisa twi bo kakhna. Ayang twi kha? U tola nokhorwi ayang u hajang twi kakha ta bo. Arjun khe ayang lama tongkhna ta? Arjun ani soino je khaimani bo ayang lama tongkhna. Ani soino je khaimani adin tongkhna bo ayango. Hingke ang ayang oro hinwi ang thangnai khe kagasong oro berai thangkha hinwi. Mane oro kwrwi bai ayang twi pherano thangwi mane ayang rok thang malai hinwi ang nutuknai mankha. Bro bai khe communication khaya hai khe malai laikha phone do tong? Communication khaimani ang bo saimaya. Hingke borok bisingtwi choli tongo. Bwrwi ni aro phone do tong? Ani bwrwi yago phone tongo. Hingke Arjun aro bo tongo? Arjun yago bo tongo. Arjun ni yago bini mwnai phone bo twi adino no. Nogo thangwi bo bini mwnai phone twi bo bahanjini kusuni. Arjun? Arjun ta. O kharnani planning khaimani. Kharnani plan borok amo swkang borokni plan wnglaina. Swkang borokni borok plan tongna. Magnai tari khar thang mansa. Or tower si mai hingke bai khe kok salai bro. Tower si mai hingke borok bwrwi khe kok salai. Amo hingke o tower ma ja thangwi borok kok salai. Kok salai. O tower ma ja thangwi borok kok salaina. Hingke nini mwnai Arjun bai nini bwrwi sob somoi se bui bike kai thangmani nugo, thansa khe yang yang thangma nugo, borokni tongmung juda sing tongkha hinwi nono bui saka hwnle nwng khe aphuru khe tamo alert kwrwi? Bui to saka. Hingke ang kisa sonyo hwnkha hingke chwng ani bwrwi bai nogo kisa kisa khe rwnglaikha, walai kisa walai kha. Kisa walai sulai kha. Amo baje mani ang kisa jana mani kisa walai sulai kha. Hingke walai sulai hingke, hingke dino dul jatra kisa chwng dul rok selai kha kisa. O dul jatra ni jora do walai? Dul jatra ni jora no. Bomai bomai khe walai. Amo walai hingke tai hinani nwng amo yarsong tha hingke aphuru yarsong haijak khuani ta. Hingke borok hai, hingke chwng dul khe thanglaikha, hingke borok iko haino twi rok khe nwng thangkha yarsong kunu mane iko bere hai dul rok khe thangklangkha, hingke borok nogo thangpaikha, hingke ang khai nogo tang hai sokpaiya ko hinwi iko ang nogo thangjak, hingke bo aphuru yang dogan haijak, hingke tamse le tongo hinwi ang naina hinmani, ani bwrwino ang swngmani hingke, ayang waisa, ayang waisa borok bike kamano hai buini nungkho chini para borok nukpho. Sabo bai? Hingke Arjun bai, mane Arjun bai. Ta kharnai bai? Ta khar thanai bai ta. Hingke bo ayang waisa waisa bui mane bike rok kamano nukpho. Hingke ang kisa banjis mane ang bono swngkha. Swngwi hingke chwng kisa walaikha, mane kisa kwrwng laikha. O Arjun ni khe bike tongo? Arjun ni bike tongo. Tamo bike? Bini bike TVS. TVS? Hingke a bike bai no nini bwrwi bazar rogo thango, onek jaga thang ta? Onek jaga iko samung nang hangke thalaio, bachai iko, chini to bike kwrwi. Hingke mane ojon sahoro, mane, o mane ojon bachai kisa hamkha de. Mutui musa nai haikhe na hinwi sao, hingke bo haio, hingke bazar thalaio. Nwng kha tamo khai samung? Ang hingke tamo hino kwrwi borok ba. Aro buini sal khe buini hajira ma khaio. Hingke phungai khe ang mane maisi mai phungai tongwi hajira ma khaio, hingke sariko ang nogo sokpaio. Nogo kebo tongnai kwrwi a jora? Nogo hingke ani bwrwi simta, ani bwrwi bai cherai, a cherai simta. Hingke o sal rogo Arjun tiro phaisa ni nogo, nini bachwi, bini bachwi no khoj khaiwi. Sal rogo Arjun to mane paran tongo, hingke bongni, bong lama to chini nokla twino. Hingke bo mane yang, yango berai hiwa gana siba, hingke bo yang twi berai wngkho, hingke bachwi twi rok yang nwng thangna hinwi hap hap thangna. Hingke ang to nogo kwrwi ba ang phungo mane buini kamla thang hingke sariko sokpaio. Ang kuno maichu mai khe twlangma thango. Ang kwrwi borok ba. Hingke bihik bwsano charima bagwi ang ma thango. Samung ma khaio. Hingke gati khino. Ka joron borok yang film star wng tong a jorano borok atwi rok mane bising dealing lai khana. Hingke ang to atwi rok aswk thik no ang bo mane nogo se kwrwi ba. Buini ang nogo se kwrwi ba saimaya ba. Hingke iko ang to atwi rok ang kisa soni hamani ama kok rok sajak tingo. Omai khe mong borok sondeho nwng je romani koi bosor choli tong khana borok omai khe? Bosor khe je, a bosor khe tasuk bangya. Mane tamo bisi balukya. 1 bosor do kakhna? 1 bosor rok to mane 5-6 mas rok kakhna. 5-6 mas. Hingke ang kisa bai mane hingke borokno ang jaga mane jaga romaya, o bui saphano. Mane borokno ang jaga romaya ni bagwi ang borokno kunu uli khaiya, khaiya kotang hingke chini nokni bwrwi bai simi ang kesa kiring tolaio kisa banjis mano hwnwi. Hingke amo simi banjis mani hingke chini nokni bwrwi bai kisa walaikha a dino ta. Hingke walaiwi hingke amono hingke bo ang bo tei tongmanglakha. Bo ano chajakya hingke bo thangphano mankhana. Age rogo tiro walai nini bwrwi bai? Age rogo chwng walaima rok kwrwi aswk. Mane haino mane kisa misa ma salaio. Mane samung rok nokni samung rok khaijak nukya hingke ang bo mane ko bairani samung buini aro kamla thangma khaio hingke nokni samung rok khaijak nukya hingke ang the the ma sao. Hingke nini thani kono manwi rok sanwi maya wngmani rok ba walai bulaima rok amhai rok tiro tong? Manwi san maya wngwi bulaima rok chwng abtwi rok kunu mane wngkha salama wngkha bulaima kwrwi mane walaima kwrwi ta manwi ni bagwi rok khaijak. Hingke abtwi rok chwng kwchang twi tonglaio. Hingke chwng jotono kwchang twi tonglaio hingke amono bono ang sao. Nwng tongmani taha bal khe tongdi. Ang kisa nini ma baini ang khe bui nukpho tai tai hwnkhe, hwnkhe am boino nono ang kisa nwng langhi tongdi. Nini tamo hwnwi ang buini khukti kisa khor khwnama hamya rok khwnao. Nwng kisa nokni balkhai tongdi, nogo tongdi. Ang le bwsai, ang bwsai borok ba buini kamla ma thango, phungwi khe maisi makai twlwng ma thango, hwnkhe sari bwsai nogo sokphaio. Nwng nogo tongna ba, ang bwsai nono chanai tongo. Nwng nogo tongna ba, nwng tamo bagwi a phung sari khe ayang saka saka thangwi mane atwi rok berai tongo bai ang bono sata. O kaijakmani koi bosor kakha? Chwng kaijakma de. Chwng kaijakmani 7 bosor wngkha. 7 bosor? Nini bwrwini para kha boro? Ani bwrwini para khe Korbuk. Korbuk? Korbuk Mondiri Daspara. Hwnkhe nini bwkrajwk song khe nwng phone rok khainai kha, ayang do beraina rok thang. Agra, ani bwkrajwk songno ang phone khaio kha. Hwnkhe ayang rogo thamar wngkha ma ayang no ayang rogo da sini nokni bwrwi sogwi. Hwnwi ang phone khaio kha, hwnkhe yang sokpaiya bwle Babulung hwnwi ano sahorta. Hwnkhe yang rogo kunu sokbai bari mai bera tang lai ba hwnwi ma song thung kha ano. Hwnkhe muti muti wngwi nogo chwng bai. Tam sakha sa nwng ayang? Mane ma songno ang sahorikha. Hwnkhe iko nogo chwng tam hinani ahai tonglai tonglai se mai ko muti muti iko ani mwnai Arjun bai bo khar wngkha mwnai Arjun bini bachini khar twlang kha. O waisa swkango iko ang bai no haini chwla. E boi bo khar twlang kha bini bachino hwnwi ang sahorikha tei ma songno. Hai hwnwi ma song uanajagwi. Hwnkhe abono kubui ja chengra hwnwi ma song ar kaisa mane atwi rok ang sahorwi uanajagwi. Hwnkhe borok ano soi soi de hwnwi swnghoro tei kubui no ma ang norokno bachi ya kwlai hwnwi ang ma songno sahorkha soi de kok nomo. Hwnkhe no ayang rok sogwi ma kisa khusui naidi ang iko roibarni 7ta somoi borok thalaio. Hwnkhe ang iko ang bo ta rutungmang rutungmang chwng iko rutung tonglai takbo. Nini mwnai Arjuno kha bo tangwi aswk hamjagwi tamo tongwi bo bai thangkha, nono kha tamo bagwi aswk bwsai hinwi se kaijagwi 7 bosor kai tongkha, bwsa bo haino 3 bosor kai tongkha, hwnkhe nono kha tamo bagwi omo hai khaikha na? Bo ano amo hai khaikha hwnkhe bo ano amo hai khaima karon hwnkhe ang thikno ang kwrwi borokno, bo kwrwi borokno. Hwnkhe bo ano khai tamo hinani chwla sidra nukjak bini bwkhao. Ang mo bai wngkha sara jibon thangsuk masuk glak. Am hai de wansugwi bo. Hwnkhe boi thangkha ang taha sugwi ma tongo nang am hai rok wansugwi thangkha samiya. Nono waisman chwla sitra rok hwnwi do kutukha. Chwla sitra rok hwnwi do atwi rok hwnwi do ano kutuya. Khe bodo taisa naithok Arjun. Arjun to bone bo sikla cherai sikong khe ba bo ansi taha naithok haino. Hwnkhe nini mwnai hinwi nwng markha se maya khai tonmani se tano Arjun. Ani mwnai hinwi chwng ko ham phirkhe tonglaio boi ko nogo chalaio tonglaio. Hwnkhe mwnai se mamani bwsla ani mwnai se hwnkhe ba. Hwnkhe ang bini dara koto. Hwnkhe bobo mamani bwsla jotono okrano bobo. Jotono ako bongni achai songni jotono okrano bobo. Hwnkhe ang bini yongni bwsla, ang jotono okra bini da suku. Suku. Nwng aswk omo hai wnglak Arjun hwnwi wansuk tongma se ta. Amo hairok, mane amo hairok kunu omo hairok wngkha hwnwi ang wansuk tongma ta bwkhao. Hwnkhe nijini mwnai ba, do basi, basi kwlai ba. Haino kok salai yang tonglaiya. Chengra rok thung tonglaiya. Basi kwlai bo jotono mane tong tongno. Hwnkhe basi kwlai ba haino tonglaiya chalaiya atwi mane basi kwlai kara thung tongba. Basi bai tong, basi bai tong tong jotono bwle. Abo se nini mai khlai se segwi chajak kha ta bo. Ani mai khlai sek chai thang kha ta. Hwnkhe amoni bagwino ang onek tabuk mane khairok ang onek dukhu nang tongo ani o cherai masani bagwi. Ani cherai hor khaino ma ma hinwi. Nini cherai khe bwswk bosor? Ani cherai khe 3 bosor 3 mas wngkha. Dud kak dwrwp si kota na? Dud kak dwrwp kho. Dud bo kak suya kho. Hwnkhe hohor khe nini bumano mane kwbagwi dud rok chai bo thuo. Hwnkhe a dino thimkhai hwnkhe daily hohor khe nini ma ma hinwi kabo. Ta hor hor ka kabui tongkha ta bumano muitu manjagwi. Ta hor horo bumano muitu manjagwi kabo. Hwnkhe a cheraino kam nukhaino ang bwkha tongmaya ekdom khairok hai ta. Bahai khe o cherai kwlwino bahai khe khibi thangmankha, bwtwi bwkha bo wngkha bini. Nini bwrwi khe tangwi aswk nini bwsano hamjakya hai khe kharwi thangkha? Bo ani bwsano hamjakya tang bo atwi khe thangkha. Bini tam hinani ani sai bo mane teibo nayok kaham wngkha. Mane chwla kaham wngkha. Hwnkhe aboni bagwi bo bwsano pogwi phano, ani bwsano ang pogwi phano kwlang mano. Amo hai khe bo uansugwi thangkha na. Arjun bai thangsok ani ekdom confirm bahai khe sai mankha. Arjun bai thangsok ani confirm sai mankha chwng. Mane already borok mane nogo se para se kwrwikha. Borok kwnwino. Hwnkhe joto se chwng ol rutuk baikha. Hwnkhe Arjun no bo chwng, o mane Arjun no bo ayang chwng khwai phung khe ayang phung khe je chini jati guchi naro ta. Ayang ro thamano hwnkhe bini dolongni ayang chwng swng hwnwi khe. Hwnkhe yang sok phaiya bwlai mung sahoro. Hwnkhe tarpore ang sani kha khe bo bini thali kha hinwi. Nini bwrwi oin jaga thangkha, hwnkhe tei khoroksa oino bai phano nini bwrwi thang manbla Arjun tei kaisa jaga phano bo sikla ba samung rok phano tangnani thang mano, hwnkhe norok kha proman do nuksokha, bo bai thangsokha amo hai. chwng mane porman nuksukha, bo bai soikha hinwi. Bahai khe saima? Already chwng mane tamo hinani, mane chini parani no, mane kaisa bini mwnaino, bini mwnai mane bini yongni bwsla. Hingke bo bai Arjun, mane Arjun bai kokma sakha puk. Tamoni salaikha? Hingke a kokma saphuru, hingke nwng bachwi bai thang hinwi swngkha bo. Hingke bo ani logi no hinwi sakha hinta bo. O Arjun? O mane Arjun ta. Hingke ani logi no chwng kwnwi no hayo hinwi sakha hinta bo. Arjun saharkha ta? Hingke bo atwi hinwi bini mwnai sakha. Hingke chwng bisas Hingke takhuk tei bukhuk song Sukuranjan Debbarma bini bihik, bini mwnaino Arjun Debbarma bini bachwini kharwi dalang thangmani. Abo Arjun Debbarma kharwi dalang thangmani confirm wng sokha, omo hai ta. Hingke amo hai khobor manai proof, evidence bo saimano, do sagra di. Arjun no nwng call khai phuru tamo Arjun no call khai phuru Arjun ano saka, bo phajano jaga haiphano thik saya do, bo ano sa waisa Shillong o sa, waisa Agartala o sa. Haiphano ang khe mane bo bini bihik hwnkhe tabuk bini bihik ai, ang bai kokma saka, bo khe sao bini bachwi bai do sa? Bini bachwi wngkha mane bini bai bai. Wngkha bini bai. Nwng bono bini bachwi bai. Tam kwlai? Dara kwlai o. Hingke nwng bachwi kwlai khe ta? Ang bai kokma saka. Nini bachwi bai nwng kok saka? Ma saka. Nini dara ni bwrwi bai ta? Hingke borok saka, borok jaga haiphano thik thaya. Haiphano korbogo hinwi saimaka ang. Mane borok ani bwrwi bai no borok sao do korbogo hinwi, bini bachwi oro hinwi. Hingke sa bai thang hinwi twi swngkha nwng? Sa bai hingke Arjun bai kokma saka ang, borok kwnwi bai kokma saka ang. Arjun bai hinwi saimaka ta? Arjun bai saimaka ta, borok kwnwi tongo na? Abo bo dino sa nwng? Abo wngkha iko sang sombar ni sari kokma samani haiphano bono rok borok hinwi swngmani borok ano sa waisa Guwahati hinwi sa, waisa Agartala hinwi sa, borok jaga thik saya. Hingke borok kwnwi no ekdom confirm? Borok kwnwi confirm, wngkha confirm no borok kwnwi kokma saka, borok kwnwi kokma saka. Call hingke sabono aro khai nwng? Arjun ni mobile call khaio, Arjun ni jaga takhon call hap tongkho, hingke bihik no jaga call hapliya. Call khaimani hingke bo dino khai? Sombar dino, sombar ni 7ta digi rok. Hingke roibar ni hingke horo thangkha ta na? Horo khai thango borok. Hingke sombar ni 7ta o? Aphuru call khai borok nang. Tam bai thangkha na borok? Tam bai thangkha, thangbo to bike bai thangkha khna o, haiphano Mandai o borok bike wngkha, bike bai thangwi maya kwchaui. Borok sombar ni phungni 6ta o borok Jirania o cycle kwlangwi borok thangkha hinwi khna o. Train bai? Train bai the borok bus bai thangkha na. Oh, hingke cycle hingke nogo sok paikha? Cycle hingke nogo tukha. Sabo naikha, sabo kha? Cycle hingke bini mwnai nahakha sao. Arjun bini mwnai tei Ajoy. Bo cycle naharwi khe Jirania thangwi. Hingke tabo ekdom confirm. Nini bachwi, nini Arjun bai thangkha. Nini mwnai bai. Confirm no borok kwnwi no kokma saka, borok kwnwi kokma saka, borok kwnwi no lobo logi o tong hinwi saimakha ang. Nini bung sai si? Ani bung khe Ronjit Debbarma. Hambai. Hamjwk okra hinwi ang bono wngkha khao chong tongo ani bwsa. Ani hamjwk ya ani bwsa si hinwi ang bono tongo. Ang to borok muti rok hinwi saimaya. A sarigo borok wngkha yang wngkha tongphailaio. Sarigo hojono phaimani maisa bai khe phaikha borok. Hingke phaikha hingke oro tonglaikha, hingke debra khe thanglaikha, belaikha. Hingke sari khe oro phailai chauka. Hingke ang sari khe wngkha dupsang naiphuru khe, o habu khe wngkha thung tongo. Wngkha nokhla o. Hingke buma rok bo wngkha naharwi thung tongma tongma nokhla thung tongma nono. Wngkha oi nwng nogo hap tong hai di. Nogo habwi khe thung hai hino. Hingke nwng khe beng thangsa ma pho ang swngkha bono. Nwng beng thangsa ma pho, nwng khe beng thangnai. Nwng kha cheraino tini sabo mai masa ya, norok baksa baksa tongmani. Hingke mai khe ang diba alu baja khaimani, mai khe chari gari. Wngkha som khe saplwi, sano diba bo chaya hinwi saka. Hingke chaya bo mai bursa tongmani. Iko thung tong thun, hingke nwng beng thangsa, iko ang sorok khe phone khainani hinwi sao. Hingke samo phone khainani, o cheraino si mai chaya, diba mai chaya, chari paigra di, ma pho hinmani. Chaya bo bur mai chani hinwi hinta. Hingke hingke oro khe ang dupsa bai khe nuhur naikha, beng thangkha hinwi. Hai kusi kwrwi kha. Nini hamjwk? Ang dupsa bai nahano, o ma pho, ma pho hinmale ko habu kap tong hablasa. Bihang kaso, nwng phone khai manu sorgo thang. Ni bala sorgo kwrwi kha, yang nuhur naibi kha kwrwi. Abo nuhur de. Aphuru kharkana ta na? Aphuru kharkana ta kwrwi kha. Hingke bwswk ang nahaka dupsa bai. Mucharai ba lusu lum sim le sanja manja. Kaisa pho naiya kwrwi bamai kwrwi kha. Abo buma rok beng thang sa thang sorgo khe phone khaina ma ba. Nini nuhur nai kha kusi kwrwi kha gana gini nuhur nai man kusi kwrwi kha. Beng tibo thangkha. Hingke abo nuhur nai kha ta yang nuhur nai kha yang nuhur nai kha. Hai kwrwi. Hai mucharai beng thang se. Nai aro khe nai kha ta rutuk lai kha. Oi ma pho nogo phaisi de. Iko ano habu kabui tongkha. Iko ang bono mami bono iko no nuhuri kabui tongo. Phaidi nogo phaidi de. Beng thang tongo. Phaidi nogo. Ang hai kosom ma rw habla se horo sichaui bungo dudu sana sana hinwi no. Ang khe ma thuya. Horo bang kabjak. Bono bambui. Ma thuya ang. Beng tongwi abo. Mwchangya swrangya. Niji buma bupha khe opman wngya diba? Nwng khe beng o thang tongo. Phaidi nogo. Mung mwchang watwi rok. Khe bole wngkha mwnai rok hinwi se mwnai hinwi se bono wngkha lobwi mai rok songwi rok chario. Berai tongo tonglaio. Wngkha salo borok watwi rok saimamba. Wngkha salo borok watwi thang saimamba. Nwng nogo tongphuru Arjun phaima rok nukya da? Phaio, berai tong phaio ta, berai tong phaio. Phaimang da tong? Waisa waisa phailaio, thanglaio ta, tumang ta, deri to tongyo. Waisa waisa phaio, thango. Ani ta. Mwnai bai bachwi ba amo hai wngla hwnwi uansuk tong ta norok na? Bi mwnai ba, ani dara bachwi hwnwi mai chalaio, tonglaio. Sab bono atirok wng sai manse, sai maya ta. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, obo hwnkha Arjunni bini buma bai bupha. Ang borok bai kisa kok salaiano. Do sagra di. Nini bwsa omo khe thangmani sai de man? Maya, borok sai mana sa ang ba, ani bwsa tei khe thangma rok. Kisa phano sai maya? Maya. Agi o bini bachwi bai omo hai khe tongmani ba borok hai rok khe tonglai omo hai rok kisa phano sai maya? Baba buba se hinwi ko thanglaiya dogano berai tonglaiya sari kwlai khe nogo thango buba se tamo lai tamo solai tamo hin sai mannai bo bai sikla sak bai berai tongo sak bai bai thango nogo berai tongphaio kun phuru ba samung khaio buba se tamo lai tong tamo sok tong tamo hin sachinai. Nini bwsa khe khorok bwswk? Ani bwsa khe khorok bwrwi. Obo wngkha bwswk number, Arjun? Okora. Jotoni okora se? Okora hwnkha do bumani somani gyan se. Bo tangwi tei nukliya da, tangwi bini bachwini ba dalang thangkha? Ang tamo hin sachinai. Bini bachwini bo bwtwi khe bo thanglaikha, buphang rok bo, bo bachwi bai bwtwi khe bo kusul wnglai thanglaikha, tamo hin sachinai ang. Hwnkhe bono tabuk bini bachwini se bo nana hwnwi dalang thangkha, hwnkhe nwng khe hamjwk songnai da bini bachwi? Songya, tamni ang hamjwk song tongna sa ani bani ba hamjwkna ba. Bini bachwino ba kiphilwi phaito ta, bini dara bai dara ba, bini bachwino twi ri phaito. Nini bwsa Arjun? Bwswk rok boyes wngkha na nini bwsani? 26 bosor rok wngkha na ta. 26 bosor rok? 26 bosor se aswk hai wng tongkha ta na? Hwnkhe norok kha kainani rok bo kaijaknai, ang kaijak sinai rok hinwi tiro sa norokno, norok dati kaijak bai de bini bachwi no omo hai khe sophur rok dalangkha. Borok bo ta kaijaknai rok hin sanani, kainai rok bo hin sai naka, bono hwnkhe bo ang kaijakya tabuk rok hin tong ta eko. Oh, kaijaknai da hinwi norok swngwi naikha ta age? Tengkha nono kai rw sino hinwi bini bachwi sono bai sajak kai. Borok ang ta kaijak tongna no soi, kaijakya sikla tong hosi ma tongya khorok hin sa ta eko bo bachwi song rok no. Oh. Hwnkhe bono sa omo tei bini bachwi no, bini bachwi bai thangana hinwi sai mansa, maya ta chwng bo. Nini bwsano tamo sana muchung nang tabuk? Ang bani bwsano tamo sa bini bachwi no tongri phai tong hin ta. Nini kok khwnawi nini buma sao hinwi khwnawi bumano manwi twi de ri phaino bo tabuk? Ija ri phaino ri ri phai ang tamo hin sachinai, tobo ang hin ta bini bachwi no tongri phai tong, bini dara bai dara bai. Hinwi ang hin ta eko bini yang bwsa bo kapjak tongkha jala, bini dara bo kok songjak tongkha, twi ri phai tong bini bachwi no. Bo telangwi ta hinwi nai buini bihik bwsano bini bachwi no twi ri phai tong, bini dara bai dara bai. Ang abo sata. Nini bwsano nwng omo hai khe bwsa gwnang borokno dalang thangmani, nijini bachwi dalang thangmani, nwngbo buma wngwi kisa phano chajak liya na? Chajak ya, borok chajak tongna sa, chajak ya. Twi ri phai tong bini bachwi no nogo, nogo taisa. Na sitwi twi do saya kahai khe tonkha? Siya. Nwng aswk gandar tong do, kisa phano sai maya? Maya, amkhai sai maya. Tamo lai tong, tamo sok lai tong. Ang bupha bai kisa kok salaino, phaigra dara yang. Nini bwsano tamo sana muchung? Ani bwsa ba tamo sana phano bini bachwi tlang hama ba. Tei waisa ang nogo nogo teisa bini dara no yapharo, yaphari phai tong hinwi bono ang koijao ani bwsano. Bono ba ang nwng taklai kaijaknai de, khali hima kaijakya. Ani mwnai sono kai sibing rako. Tarpore se ang kaijaknai hinwi bo ano sao. Tabuk kiphilwi phaikha datino kai rwsinai? Ta kiphilwi phaikha ba bono ang bo hamna bwrwi tongkha ba kumuni nai bono kai rinai ta. Bo amo hai kaisa nijini bachwi se dalang thango bono buina nai do tongsino. Abo to waisa theka o bar bar to theka ya ble. Tabo bo map rok sanai akoi. Map rok sanai akoi bono. Ani chaliya. Chaliya hinwi bo map sapai kai bono tamo nai kai maya tongsa. Nini bwsa okora nini kok do khwnano kisa sagra di. Tamo sana muchung nini bwsano? Bani bwsa okora bo ma khwnainai, khwnaya khe bo bahai khe tongnai. Aboni bo video nukha hwnkhe khwnamani sagra di, nini bwsano tamo bujoma muchung? Bupha bwswk birman khai tongkha, bwswk opoman wng tongkha. Bwsani ta mokolo mukti kwlaiya phano bwkhao kwlai tongkha ani mokol. Ta phano bwsa kha siya ani no bo bupha hinwi sini phaiya hwnkhe bo bwtwi khe bo choli tongnai. O piti saka o bo bor jaga tongnai. Bo jaga kharwi yoknai. Ha? Jotono medur khe naharwi rombwi bono twi khaphere twi phaibai. Sabo bono bo jaga ha tongnai buphani kok khwnaya bo phai ya khai. Bo jaga tongnai bo. Bo ha saka. Ha? Dodi dodi twi phaidi ni bachwi ri phaidi. Ni dara yapha yapha ri phaidi. Mama jaga mama tei bai sa ri phaina nangnai. Tei bai nok thansa mangsi. Nok thansa se. Kebo se kwrwi. Jat bini bachwi se. Ok thansa se phaiya bupno tabla. Buma bai le bini buma bai ang le ok thansa ble. Bukrajwk bai tak kha thangnai bai. Ok thansa si. Thansa se. Bai phaimaya khe ang phai simaya hwnkhe. Tei bini hamjwk bai. Bwsa wngkha bai se kha thana hwnkhe bo. Omo hai wngnai hinwi nwng kisma uansuk bai na? Uansuk ya ang kunu saimaya. Tongkha bini bachwi. Ba, oh, kara thangchok ba. Tonglaina chalaina hinwi tong. Arjun, nwng nini darani bihik no nwng twlangmani, nwng tini riphai maya bo khwnani bisingo no nini bachwi no nini darani yago yapharwi riphai di. Wngya khe bo nwng nini teibo suang khunai. Nwng dati dati phat phat toni phaidi. Nono request khai nono kok sai tonglaio chwng. Tinini bisingo riphai, khwnani bisingo no riphai nini bachwi no. Nini darani yaphao yaphar riphaidi. Nini darani bwsa, nini bachwini bwsa bo 3 bosor dud si kakya kho. Nwng amo twlang thangmani nini omo bonek khe nini rong thangjak. Nwng hai phano nini sago nwng sikla twtwi nwng lachi nabo nango, kiri nabo nango. Nwng sak sak tabuk bui kwbangma nono lukurok nukha hwnkhe nono bwrwi rok phano se nahana rok bui khabo nukjak. Media kakha bolte no, mobile o kakha bolte no. Joto lukurok sinijagwi thango, kaisa kaisa borok no hwnkhe. Sinijak hwnkhe nwng ar pore nono sikla rok hini bwrwi rok hini nono nara nahano ba mo ba bu bachwi no twlangnai si ble hini bwsa gwnang no se tlangnai ble hini saka khai uklok twi se usuri ma thangano. Nahana si tong. Nahana si tongniya. Hwnkhe nwng a jaga o bahai khe nwng bono ajiwi nwng twlangwi thangwi pusinai bahai khe nono bo pusi chari, nono bo chari da mano ba nwng? Hajira rok le nono nahanai da tongno ba? Hajira si nahanai kwrwi khai rang khai borok phainai ba? Samung tang chajak. Samung tangwi chajakma phano chana phano ta. Borok samung tang chana phano borok le khaina ba? Sinijak si, sini si thangma hwnkhe hajira je nono nahanai hin sanga hwnkhe le, o ma, mo ba, no bono nahan thang bo ani bihik no phano twlang thangnai. Ang le bono nahaya. Aboni bagwino nono kwchang kwchangwi chwng sao, phaidi. Borok mayung ya bwrwi se kasilaimani tongo. Borok yakuk koknwi ba kasilainani bwswk somoi ba. Kiphilwi riphaidi nini bachwi no. Khwnani bisingo no kiphilwi riphaidi, kwchang kwchang phaidi. Norok phaikhe norokno bujakna bo ta kiridi, tokjakna bo ta kiridi. Tabuk dino borok rok no bukhang hwnkhe ni deharo bo bahan sabo. Sab le jotono bujak khai bo. Nono buna bo nangya, tokna bo nangya, kwchang kheno tongwi, agini hai kheno, para o je tongma hai kheno, mila mis khe tongdi, nini bachwi bai nwng tongdi, tobo obo hai ta tongdi, chalaidi, nwnglaidi, nwng tongna muchung khai ba. Ayang Ojon, nwng bwtwi sina twiwi, nini bachwi ni langkha. He? Nini bachwi toni phaidi khwna soni bisingo no, karon hwnkhe, nwng bwrwi bwsa bihik no twlang nai khe chwng nono bwrwi rani mani nono thepai rima mle. Nono tai nwng tai sikla maliya a jibon. Buini bihik bwsa gwnang rok twlang apthai ta bwswk bwsani bibronta nang nongha. He? Nwng aptwi khaijak khe nwng tamungno taratari khwna soni bising toni phaidi o bwrwino. Tabuk hopong sapong ma thuya ma chalai ang lai tongkha. Bibor nangwi bwsa kabwi. Nwng uansuk, ni yong ni kok na de, khwna siming tuni phai de, khwna soni bisingo no. Ang ni yong sao. Ani mwnai Arjun, bini bachwi no khari twlang kha. Hinkhe ang lukurokno amo koina naio. Deha jaga borokno nukbo, chwlai bwrwi, chwlai bwrwino. Hinkhe bono romwi, deha jaga nong phano romwi, romwi tuni de bono. Hinkhe chini screen number o call khai mano. Hinkhe number sai de. Number 9366201981. Hingkai jephru o chwlai bwrwi nugo, no romboi ang lukurokno ang koijao, ani bagwi ano kisa help khaina bagwi. Hingkai jephru borokno nugo o chwlai bwrwino, mane romboi yakoi tuni rwdi, chini screen number o call khaidi, ang number thajing saka, ar number o call khai rwdi, hingkai chwng phai twlang khainai, tarbai khai tun Ani cherai hor kaino o mama hinwi rwdu kabo, bo durbo kapsiya ko, bono ang nugwi ani bwkha jala, bwkha yongmani tongmaliya. O tar le boro bahai khe manai ba, oro sai tong ba nang? O tar, o tar bo enge manai, je jaga mankha, amoi khade. Omo hai bai? Omo hai bai khade. Te o tar bai la khaimaya ta? O tar bai khaimaya phano, bini ro dukhi bai khai tong thik khe ukulok rarwi, chwng hai tong. Thangwi nai nai. Chwng thangwi nai nai, chwng o sahori, o chwng ang thangwi number kha, bas aron call khaidi, chwng thangwi nai nai, chwng da phainai.